Peb ntawm no ces yog pus laug, pus laug. Koj niag rhuav kuv thaij pus laug lub ntsej muag seb. Txuj nas ntau mab lus, txuj nas xwb hais hais tag. Kuv tsis khoom tuaj pem no li. Tus ces me tais, tus me tais tus no ces yog tais daj khu nas kws pus tuam yawm nuav. Es tus ces me tais tus txiv thoj. Es me tais me nas ces poob lawm tab me tais ces tseem laug laug no luj no. Me tais ces tseem laug laug luj no na. Es me hlub txug txug los ces me hlub txug los me mam tuaj saib me tais ib zaug ua zaum kawg. Nws cav cav tsis tau, nws quaj quaj la, nws quaj quaj la twb tsis muaj kua muag quaj li lawm, mej txhob xav li cas. Tus cas txiv thoj. Muab laim tim tsev tiag. Laim no. Tus ces me tais, me tais mej tseem saib thaum cas cas no xwb, nyob nyob yog tsis muaj me tais txoj sia ces mej tsis pom li. Mej tsis tuaj saib ces mej tsis pom ib zaug li na. Yuav nag tais uas tsho zoo zoo ces yuav tuaj nug kuv xwb os, tsis nug ces ntshai kuv tuav tsis laj ces tsis muaj tus paub li os. Yog kawg. Txiv thoj mas vas. Tus ko txiv thoj tus mas. Yuav nag tais uas tsho zoo zoo ces li nug kuv xwb. Li no kuv yuav thaij ib zaug hauv lub cev rau mej saib. Mej txiv dab kawm lub cev ces txom txom nyem li no na. Ua tau tab mas khooj vaj khooj hu tsis muaj dab tsi. Tus no ces yog txiv, txiv ces mob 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 tau pib ob xyoos tas no ces mus tsis tau ib nyuag ru kev li, txom nyem tshaj plaws. Qau tsheb txom nyem mas. Txom nyem mej txiv dab kawm ces yog tus no na, koj nas poob tas lawm na, tshuav mej txiv dab, tshuav mej tais, ces tshuav peb nyob rooj teb no mej tso tuaj xyuas peb os. Peb ces peb txom nyem tshaj, txawm leej twg pum laj mam ua xuv moog rau na. Nyob chim kuv tso, nyob chim kuv tso moog ces kev puab pom. Tus ces txiv dab kawm os, nws ncauj lus nyob qhov hov tab yog nws ob niag txhais kuv taw mus tsis taus xwb. Hab ib yam vuaj luas nas tsheej hais mob mob tav no lawm es ib tug daj ntseg tag dawb tag tsis rog tsis puv yam thaum kws mej tuaj tua lawm es tus mej ho cawv luag ntxhi lawm. Daj daj ntseg. Vau ntawd vau tuaj 130 cab mas. Yog. Mej saib tej tsev tej taw ces mob mob dub tag mus tsis taus. Tus ces yog nam ob tsev no, nam tu tu tu, txiv hab pus laug nam laus laus. Mej txhob xav cas, mej txhob xav cas, kuv muab txawm muab thaij thaij tuaj rau mej saib los mej txhob xav cas. Koj nam tsis nyob los tseem tshuav koj nam daj, koj txiv daj, koj tais vuaj tso tuaj saib peb lawm. Txiv nyaj auv nyuag chij chij tsev ntawd, yog txug nam na ha. Txus Nav tas, kuv tuaj los pem ces kuv them vauv ib nyuag tus duaj mus rau Txus Nav ua tau saib. Kuv them los nyuag zij ib tug rau no, plag kuv mam qheb rau mej saib. Kuv them kiv zij tub nyuag tus cav caav pem ob peb nyuag lug rau no hab. Tas kiv zij, ib tsam mam qhia. Puas los, kiv lam puas los yau tas puas los hlub yawm zej ob xyoos. Yawm zej peb hais peb tus kiv zej nyaj neeg tus yawg. Kiv zej nyaj zej puas los ntxhais as. Tas puas los le txiv daj tes puas los hlub le ob xyoos tes. Ob xyoos kev na. Ob xyoos, ob xyoos peb xyoos tiag. Kwv tes li ob xyoos, kwv tes li ob xyoos. Tab kuv yam ntshe yog txog tias txom txom nyem tsis muaj pus yuav ha nrug puas los nyob xwb. Tab kuv cov hais ces yog ua ces cov ces yog lwm lub qhov ces peb tsis xav. Ua ces koj nyob ze ces no yog yus xav mus saib ces yus tau kev qhov nyob mus pus. Hauv no ces kev lam ho niam pij vaus hab niam nyaj neej kiv zej puab lawm ces tus yog saib sau huab cua xwb yuav kua tas tuaj ntxub tag tag tsis muaj nuj li os. Tsis muaj nuj ntxub li os. Qhov ko mas tsis paub. Tus no yog pij vaus, pij vaus xyaa pij txiv yawm, xyaa pij txiv yawm laus laus txom txom nyem mus tsis taus ib ruj qhov twg li. Hauv peb lub heej mus kaj tsaim no ces ntshe kuv xaam ces ntshe tshuav tuaj tus puas laus ces li nyob los 100 ntau xyoo xwb. Hauv dua li luag cov ib ces kuv tsis paub hab. Hauv lub teem ej npaij no ces kev lam teev mus txhaj mus txhua lawm kev lam teev ces tshuav tuaj tus puas laus nkaus. Tsis paub tias yog thaum twg, tab thaum Fab Kis ntaus lub teb chaws no tawg ces nws muaj ob tug los peb tug nyuag no na mas nws tseem caj lus txug lub zaj ceeb no. Tseem caj lus txug lub zaj ceeb no ces thaij rau tuam txhua tau saib os. Nim no ces kuv txiv kws tus kws puas laus xyaa tus tub hlub na, nws twb poob tau tas 11 12 xyoo thiab rau koj, 12 xyoo lawm los. Ces nws cov tub cov ntxhais ces tuag tag, tshuav nws txom txom nyem tshuav cov tub xeeb ntxwv xwb. Mej pom no las mej pab hlub hlub tus puas laus no hab na. Pab hlub hlub kuv ces pab nrug kuv hlub, kuv ces tus no ces muaj ob tug lawm hab pab kuv hlub mas. Kuv hlub tshaj hlub tshaj li tab laus laus es hlub tsis tau ua ib qho ntsis li. Tus twg muaj npaum twg las muab pub rau tus puas laus no no es, tus twg muaj ntau las muab pub ntau ntsis, tus twg muaj tsawg muab pub tsawg ntsis las tuaj ua tus txaus xwb. Ua tsaug mas. Ua ntiav ua ntuv lawm na, ua ntiav ua ntuv lawm nws. Tej thaum ces nws ncu los meej tab tej thaum ncu tsis los meej li os. Ncu tsis tau meej tab mej xob xav cas. Saib lub twg lub teb chaws twg tag tug no ces saib yoog nkaus ib yam kuv tus puas laus nkaus lawm, qha kuv lawm. Tab kuv ncu los tab kuv paub tsis hais. Koj lug koj muag koj lug koj mas. Peb cov no ces nrug noj tuaj tus puas laus no mis hlub xwb mas yuav noj tus twg puas laus mis. Nim no ces peb tawm tus puas laus no lub plaab lawm ces peb muaj tsheej ib ob puas leej tuaj neeg cov xeeb ntxwv tom qaab ne tab nkaus yog peb ib yam puab tseem hais peb pub rau nws noj las nws noj tsis tau. Tsis hnov. Hais ntawm niaj no kuv saib kuv tus puj laug niaj no ces Txiv ces yog ib ob nam txwv tas thov lub tsheb tuaj rau txiv, txiv cem lub txiv moog los mi mi xwb yog tsis muaj lub tsheb ces txiv nyob qhov twg ces nyob rau qhov twg, tas los lub tsheb no ces txiv moog saib qaib saib npua, tom tog tsev las txiv saib tau. Li no nyob nyob mej tuaj tau los mej tuaj peb mam tsuas ceev tsuas sib ntsib dua. Txom nyem tshaj plaws. Li, vauv, koj txhob tu tu sab os. Tus no ces teev ces peb tas neeg ntawm no. Tsis yog peb tas, plaub tas. Kwv teev peb tas, plaub tas teev, teev peb tas neeg ntawm no mas. Tus koj ces kuv teev ces plaub tas neeg os. Plaub tas teev. Kwv tso las 125 xyoo. Sis koj teev ces 125 xyoo tag xwb teev yam xyaa lawm ces plaub tas lawm os. Kwv tso las nyem ntawd ces peb tas tuab neeg ho yog tsis teev yam ntau tawv yuav txhij txhij no ces yuav plaub tas ib tas. Nws xyaa rau nam txiv puab ces ib tas, txiv puab tsuas xyaa rau peb ces ib tas ces nim no ces txiv laus xub Ntxoov Txhais puab twb xyaa pov puab, has cai puab tuaj ib tas, ces puab rov rov xyaa puab cov ib tas, tsib tas. Puab hais mej tuaj tau muag tab peb tuaj muag peb tuaj ib tas. Plaub tas lawm, teev cov me xeeb ntxwv mas tsib tas ntag. Nws nyob los tau plaub tas neeg. Nim no kuv teev tus no ces nim no peb tsib tas tuab neeg os. Cov me xeeb ntxwv ces tsib tas mas. Xeeb ntxwv qos si ces tsib tas tuab neeg ntawm no lug tus puag laus laus no lug xya peb no ces tsib tas tuab neeg lawm. Ob peb tas tuab neeg tuaj, tsib tas tuab neeg os mas. Khub na, khub na, koj nyiag txaav ntag, kuv tsom puag los me me sab. Li no na, xaus li no lawm os. Leej twg hlub txug kuv tus phauj no ces kuv ces kuv nug tshua pom ces nug tus puag laus no xwb mas. Es yog puab xav nug ces puab tsuas nug dua, nug puag laus hab mas. Li na, tus puag laus ces yog ua thaum ua ntej ces yog ib tug pog saub na, ua tus pog saub tag nws los los ua ntej ua ntej lawm. Nws tsis nco qab las, tej tub tej nyuag khaws los qhov ntsis las nyob nyob me xav pob ntsis mam rau noog na. Ib tsoom phooj ywg, leej twg ces xav nyob ua neej thaum hluas hluas xwb tsis xav laus li na. Mej txhob xav cas, kuv muab thaij thaij tso no los mej txhob xav cas na.